Lebuh nuan nanya aku Nama ti bisi ba atiku Jesus tetap gi aku Iya gi aku belama ya Jesus tetap gi aku Iya gi aku belama ya Taja pen dunya berenyang Semua pangan lenyau makan Jesus tetap gi aku Iya gi aku belama ya Jesus tetap gi aku Iya gi aku belama ya Mina Yesus dikerindu dalam pengidup aku. Ku nyerah semua ya pengidupku ngagai Iya. Jesus tetap gi aku, Iya gi aku belama ya. Jesus tetap gi aku, Iya gi aku belama ya. Mina Yesus dikerindu dalam pengidup aku. Ku nyerah semua ya pengidupku ngagai Iya. Jesus tetap gi aku, Iya gi aku belama ya. Jesus tetap gi aku, Iya gi aku belama ya. Jesus tetap gi aku, Iya gi aku belama ya. Jesus tetap gi aku, Iya gi aku belama ya. Tuhan kuasa, Tuhan kuasa, Tuhan kuasa, pambar semua musuh ya. Tuhan kuasa, Tuhan kuasa, Tuhan kuasa, Tuhan kuasa, pambar semua musuh ya. Tuhan dah datai beperang ngari ke kitai ngalah ke semua musuh ya. Ya Raja pemenang, ya Raja atas raja, ti meri kitai pemenang. Tuhan dah datai beperang ngari ke kitai ngalah ke semua musuh ya. Ya Raja pemenang, ya Raja atas raja, ti meri kitai pemenang. Jesus kuasa, Jesus kuasa, ku nemu Jesus kuasa, ku nemu Jesus kuasa, nyaup aku Jesus kuasa. Jesus kuasa, Jesus kuasa, ku nemu Jesus kuasa, ku nemu Jesus kuasa, nyaup aku. Ngelantang ati tusah, tancangku dilepas, ti bajung bejalai, ti buta tau meda. Hey, Jesus kuasa, Jesus kuasa, ku nemu Jesus kuasa, ku nemu Jesus kuasa, nyaup aku. Ku nemu Jesus kuasa, nyaup aku. Jesus mulia nuan Ngerai ke atiku Jesus mulia nuan Ngerai ke idupku Semua panjung puji ngagai Nuan Nuan datai dalam idupku Diatu ku basukan pamuanan Tuhan Ka muji Nuan Ka nyembah Nuan Jesus ku ka nyembah Nuan. Jesus mulia Nuan Ngerai ke atiku Jesus mulia Nuan Ngerai ke idupku Semua panjung puji ngagai Nuan Nuan datai dalam idupku Diatu ku besukan pambuanan Tuhan Ka muji Nuan Ka nyembah Nuan Jesus ku ka nyembah Nuan Jesus ku ka nyembah Nuan Jesus ku ka nyembah Nuan. Shalom. Selamat pagi menyadi dalam Tuhan Jesus. Nama berita kita pagi tu? Aku harap kita semua sehat-sehat megang. Aku meda mua senyum-senyum, tuchum magang. Pagi tu, aku harap kita taja pun kitai jarang betemu mua, jarang betemu pangan diri tang aku ngasai ke pagi tu kitai udah betemu baru dalam kitai berandau taja pun kitai nya enda bepeda secara mensia tang alam ati kitai ba pengidup kitai, kitai nemu ba kitai bekunsi ba kitai bejaku ke pemanah Tuhan, pengerindu Tuhan, pengasih Tuhan kitai nemu semua kitai ke arap ke iya endang sama dalam siti gempuru tu endang bisi asai begulai enggau pangan diri. Nya menyadi Tuhan Jesus aku uhh ngengkah ke Pengawa kitai pagi tu kena kitai bekunsi. Iya aku macha dua iti ayat ke kitai ari Bup Kudus kitai dulu bedau kitai berengkah. Terubah iya kitai macha ari bup Penyanggup Lama kitai ba bup baru ba Ulang Adat uhh tujuh ayat ke 15. Munyi tu ku iya. Lalu Tuhan deka muai semua penyakit kita. Lalu nadai penyakit ti jai ti nyadi di menua Ejip ti ditemu kita menya deka nyerang kita, tang Iya deka ngasuh penyakit nya nyerang orang ke begedika kita. Nya Ulang Adat tujuh ayat 15, ari Bup Pemansut agi siti, Pemansut 15 ayat 26. Pemansut 15 ayat 26 ba bup baru kitai munyi tu. Tu Tuhan bejaku, Enti kita deka ngasika Aku enggau pengabis ati kita ngereja utai ti ngena sereta ngasika pesan Aku, pesan enggau adat Aku, Aku enda ngukum kita ngena penyakit ti udah diasuh Aku ninggang orang Ejip. Aku tu Tuhan ti ngeraika kita. Nya aku bacha untuk aku dulu kita pagi tu. Dalam nyadi dalam Tuhan Jesus, tau kita berengkah bekunsi aku baik kita sama ngenduk ke pala dulu kita sama-sama besampi. Enggau aku. Allah Taala Apai kami di serega, semua puji mulia kami beri ke nuan pagi tu. Tiga pemanah nuan tu udah mai kami sama-sama begulai enggau pangan diri. Belajar ninga ka jaku nuan. Nyadi apai wak ke nuan enggau kuasa Roh Kudus nuan pagi tu muka runding muka pikir nika pengidup muka pengidup kami awakka kami ulih meretika jaku nuan ti deka dipelajar kami pagi tu. Nadai kuasa diundang kami dibai kami ka ngachau ngeregau pengidup kami tang semina kuasa Roh Kudus nuan ti mimpin ka merindang kami ngambika kami ulih ninga ngambika ulih meretika jaku nuan pagi tu. Terima kasih Tuhan semua iya kami nyerah ngagai nuan pagi tu awakka nuan terus begulai enggau kami terus nyaga terus ngelindung ngayung kami pagi tu. Nya kami minta semina semua utai tu Tuhan. Di dalam nama Jesus Kristus Tuhan Juru Selamat serta Penebus kami. Amin. Menyadi dalam Kristus hari je baca nya tadi. Aku mai kita ngepun ke enggau tajuk nya tu ngepun reti nya diselamat serta digerai ke ulih kuasa Tuhan ti Allah Taala. Nya iya. Panjai munyi nya, kitai diselamat sereta digeraika ulih kuasa Tuhan ti Allah Taala. Nya ku iya tajuk iya. Nya menyadi dalam Tuhan Jesus, Tuhan Allah Taala, Apai kitai ti bekuasa enggai ngasuh kitai ti nyadi anak Iya dirusakka tauka diperinsaka tauka dipediska. Tang Iya dekaka kitai semua diselamatka. Reti pekara ti selamat ditu nya, tu nya selamat menyadi nya nyengkaum tubuh kitai. Selamat nyengkaum semengat sereta roh pengidup kitai. Nyadi ba Bup Kudus kitai macha tadi nya jerita orang Israel. Ari bup Ulang Adat tadi, ibuh ke nyubut iya baru. Kitai nemu reti iya ke dikumbai berekat tegal pengasih. Endai bisi besangkut paut enggau pengasih tu nya ke pun utai tu tau nyadi ba pengidup kitai ari kitai ti ngasi. Tang aku enda mai kitai bejaku ke pasal jaku pengasih. Nya endai iya patut ditemu ke kitai. Lebuh nya, enda tau enda ngasika jaku Tuhan baru utai tu tau tau diulih kitai, iya nya keselamatan enggau kesembuhan kitai. Tang ari tegal kitai ti enda ngasi tauka tegal ba penyalah tauka dosa kitai, nemu kitai ba Bup Kudus tu, ba Ulang Adat tu menyadi iya nya mayuh endai ba cherita kitai meda ba Ulang Adat 28 ari ayat 15 ngagai 61 mayuh macham utai ke Dikenggai ka mensia iya nya reti nya penyakit sakit. Deh ba ti nyebut tai ke bekerenga tai ke batuk ku nya demam munyi ku orang eh enggau penyakit ti ngena temu undang iya mayuh ti kita bereti ke dia tu deh. Nadai kita kala ninga penyakit ke bansa tu datai di dunya tu. Tang diatu nya bira pun enda ulih kitai sema jaku. Anang ke mindah ku kili kena sekat laban takut ke penyakit ti enda dipeda tu. Mayuh meda utai tu ngenakut ka kitai menyadi. Nya alai maya kitai ditebus ka lalu diselamat ka menyadi dalam Tuhan Jesus oleh Kristus oleh kuasa iya kitai nya tadi dikumbai pindah. Nama kitai selamat tu kitai pindah ari tu ngagai endur tu. Reti nya pindah ngagai berekat Tuhan. Diselamat sereta bulih pengerai ti chukup. Nya reti ti pindah ari kutuk, pindah ari sumpah, pindah ari ukum Tuhan kitai ngagai pengelantang ngagai penyamai, penyamai ngagai pengidup, ngagai pengerai. Nya reti kitai ke diselamat tadi. Nyadi. dalam menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Kitai akan nemu mayuh agi reti selamat. Jalai pagi tu aku arap ke kitai sama-sama belajar ngingat ke reti selamat. Ti kitai berati ke ba Bup Kudus Mark 16 ayat 16. Ku iya nyebut dia orang ke arap lalu dibaptisa chara kitai orang Kristian tu deka diselamatka tang orang ke enda arap deka diukum. Nah, bisi enda bida nya enda tak bekalih aku kili ke reti nya. Arap diselamat, enda arap diukum. Diselamat reti nya kitai dibebaska, dilepaska ari jaku bukai tu. Tauka enda kena ukum tauka enda kena sumpah. Nya reti kitai ke diselamat. Lukas tauka Luke 17 ayat 19 jaku enda macha iya abis mimit aja jaku pengarap nuan udah ngeraika nuan. Reti nya menyadi secara pengidup tubuh kitai enda kena laban penyakit sakit. Nya ti ke dijanji Tuhan ngagai kitai. Janji Allah Taala ngagai kitai Apai kitai lebuh kitai tadi bisi pengarap. Ti chukup keimanan kitai nya ti ngidup kitai dalam kesembuhan kitai. 2 Korintus tauka 2 Korintus 9 ayat 8 diselamat mega kitai menyadi diberkat ke ba mayuh macam utai. Tu jaku aku tu utai ke belimpah-limpah utai dikena ngereja pengawa ti manah. Nyalai nyebut baru aku munyi ke Jaku ditandu disebut Apai Juana minggu nya kemari chukup bendar jelas rindu kitai ninga ba jaku John 3:16 pun dia bisi nyebut ba Matthew 7 tadi bisi nyebut. Nyadi jaku ba John 3:16 tu jaku Tuhan ti nyadika asas pun pengarap kitai ti ngemai kitai diselamatka. Lalu bulih pengidup ti meruan belama iya. Reti nya mega, kitai dipindahka ari pemati ngagai pengidup. Pengidup kitai ke enda udah udah di laban penuh laban penyalah, penuh laban dosa kitai, penyai kitai. Nya ke ngasuh kitai mati dalam roh kitai. Tang pabila kitai arap, kitai tadi diidupka semengat kitai ti idup tadi, udah diidupka baru. Tegal kitai arap. Tuhan Jesus ti nurun ke dunya tu tadi mati ke kitai di kayu regang ti nyadi ke genselan nganti kitai ke jahi tadi. Nya ngasuh kitai bulih pengidup reti nya pindah ari pemati ngagai pengidup. Nyadi dalam Tuhan Jesus kitai lalu nanya bekeni chara kitai diselamat. Agi bisi ke tu ga. Aku arap mega ka kitai agi ingat ba pekara ti endang udah diajar ngagai kitai ari Bup Kudus. Munyi ke udah dia sebut kitai tadi ba John 3:16 tu meh dasar pun iya ke disebut selamat ari tegal pengerindu Apai ti Allah Taala Tuhan kitai. Kisah Kerja Rasul 4 ayat 12 nyebut Pengelepas, ku iya ditu, ditemu dalam orang siku aja. Laban nadai nama bukai di baruh langit ti diberi ngagai mensia ti ulih nyelamatka kitai. Reti nya, Jesus Kristus meh orang ti ngereja pengawa tu. Kristus mati diregang nyelamatka kitai ti udah bedosa tauka bepenyalah. Kenya mega ba Roma 10 ayat 9, Laban enti kitai ngaku ngena mulut kita, enti kita ngaku ngena mulut kita Jesus nya Tuhan, lalu dalam ati kita arapka Allah Taala udah ngangkatka iya ari mati, kita deka diselamatka. Reti ditu menyadi pengarap kitai nya meh ti mai penyelamat. Iya nya keimanan kitai adalah metod iya, chara iya keselamatan ba kitai. Kena meda baru ti kitai macha ari bup Pemansut 15:26 tadi. Pekara ke udah kitai bacha nya iya nya terang tauka jelas enda iya ngagai kitai. Iya nya tegal pengerindu Tuhan. Hmm, pengerindu Tuhan ngasuh kitai mensia dalam pengidup ba tubuh kitai. Ha, physical life, life kitai. Amat, amat. Dalam pengerai ti chukup. Jadi kitai deka belajar ngambika nemu Tuhan endang rindu deka ke kitai dalam pengerai. Amat kitai nyebut endang bisi syarat ari pengasi meh nya enda ibuh sebut baru. Nyadi kitai mesti ka nemu pengerindu Allah Taala. Lalu pengerindu Tuhan ti ngerai ulih dipeda kitai ba chara ulah enggau peneka Allah Taala kitai empu iya nya ari Jesus Kristus. Laban Tuhan endang doktor ti ulih meri pengerai munyi ke ba ba Pemansut 15 ayat 26. Tang Mesti enggau syarat pengasi kitai nya tadi menyadi endang siti ari pemanah Tuhan ti ulih ngeraika penyakit. Manah iya, pemadas iya. Ti meda ba Masmur 103 ayat satu ngagai tiga nya. Tegal ari pengerindu Tuhan ke kitai mensia. Ari nya tadi Tuhan udah nunjukka chara saksi iya ngagai bansa orang Israel maya nya lebuh sida ke dibai keluar ari menua Ejip tauka menua Mesir. Iya macha ba Masmur 105 37. Nya chara Tuhan nunjukka ngagai orang Israel pengerindu iya ngagai sida. Taja pun sida iya baka kitai kemaya ditu mega mensia kemaya bisi nya ngasi bisi nya enda. Enda iya baka nya mensia enda idup baka nya. Nya alai Tuhan tadi nunjukka besaksika chara iya enggau enggau bansa Israel maya nya suba lebuh sida keluar ari menua Ejip. Madah sida iya, Tuhan tu enda rindu. Enda kala ninggal sida iya. Malam diberi iya api, siang beri iya ayu kena iya nggabung mata panas ngambika enda ngangat ku sida lebuh sida bejalai gawa siang hari. Menyentuh ngagai perindu Tuhan nya deka ngerai. Nampak endar ga ulih dipeda kitai ba pengawa Tuhan Jesus empu di dunya tu. Laban Jesus Kristus endang Allah Taala, Iya ti pemadu bekuasa. Kita meda kuasa Iya ba Matthew tujuh ayat 21. Ba gerija Jesus Kristus ngereja pengawa ari tegal ari peneka Apai Iya, Allah Taala empu. Dengan Jesus endang Tuhan ti dipeda kitai sebaka enggau kitai mensia. Hmm, diajar dalam 1 Timothy 3 ayat 16. Tau kitai ulih meda ba John 1 ayat 14. Orang ke datai ngagai Jesus, semua iya nadai enda digeraika iya. Nya pengawa ke chukup manah. Kitai meda ba nyari tegal pengerindu iya, pengerindu Allah Taala ke kitai. Pengerindu Tuhan ti ngerai kitai disaksika tauka dipeda kitai besegut paut enggau pemati iya ba kayu regang. Ne? Kitai berati meda baru pasal penyakit. Kitai meda ba Ulang Adat 26 ayat 60 ngagai 61 penyakit nya datai ari tegal sumpah Allah Taala empu Tuhan empu tegal dosa enggau penyai kitai mensia. Ba bup Galatia 3 ayat 13 Jesus Kristus nengah pemati iya iya nebus kitai ari sumpah dosa. Bup Isaiah 53 ayat 4 ngagai 5, 1 Petrus 2 ayat 24 tauka Matthew 8 ayat 17. Maya tu, ari bakal ari abi telih Kristus kitai digeraika. Menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus, selalu kitai nanya nama kebuah kitai orang Kristian ti arapka Tuhan tu. Ka enda kena penyakit. Amat ke nya kini. Jalai Rasul Paul bab 1 Korintus 12 11 ayat 28 ke 30 ah. Kita maca ke taja pen Jesus sudah tembu ngapus semua hukum sumpah ti mai sakit penyakit tang agi mayuh ga Kitai orang Kristian ti kena sakit. Kitai deka nemu ke sekeda saut ari tanya nya nama kebuah ke ni. Ukai semina kitai orang ti arap mereti ke nama utai ti udah dikereja Jesus Kristus ba rega iya. Lebih agi ba kitai ti kurang mereti ke pasal iya ke diregang tauka kena tinggang penusah. Nya Nabi Hosea madah ba Hosea empat ayat enam kurang mereti pasal pemati Jesus di kayu regang. Nya ti ngasuh kitai tadi tau kena penusah enggau penyakit. Tang enti kitai mereti sereta nemu ke pemendar nya. Laban pemendar tu tadi kitai ulih ngelepaska diri empu ulih kuasa Tuhan. John lapan ayat 32. Dalam menyadi dalam Tuhan Jesus ari tegal dosa enggau penyalah kitai ti ulih belajarka sekeda penetap reti iya ba ayat ari Ulang Adat 15 ayat 26 ti merika kitai tetap dalam pengerai. Tang kitai kena nya baka ni ku nya deh. Amat amat deka ninga ke jaku telai Tuhan tauka jaku Tuhan. Laban nya lah reti chara kitai ka minta pengerai tauka nerima pengerai laban penetap enda udah bisi diberi ba Bup Kudus iya. Kitai patut ninga jaku Tuhan, jaku ajar Tuhan. Ngereja pengawa ti betul tauka pengawa ti bendar. Reti nya tadi pengelurus kitai meh dalam kitai idup tu tadi. Pengawa kereja kitai ba dalam pelayanan kitai nya meh chara kitai tadi ngereja pengawa enggau pemendar kitai dalam kitai sama-sama ngereja pengawa ke Tuhan enggau bendar enggau betul. Ninga sereta meretika peneka Tuhan. Tu jaku Tuhan ti selalu didinga kitai tiap minggu, hari dua, hari lima. Nadai pungkang. Tak jaku Tuhan tu ngajar kitai. Semua utai tu tadi bisi lama-lama ditinga tua. Bisi nya nganu, bisi nya nyindir. Oh, jaku Tuhan tu. Aku Kitai laban ukai ku aku aja tang semua kitai ninga jaku Tuhan. Nama kitai tu tadi enda ngencikaka jaku iya. Bisi utai menda manah nyadi ba kitai laban iya enda udah madah ari kitai ti ngasi ari kitai ke ngereja utai ti peneka iya. Kitai enda ngereja peneka iya kitai mah kena ukum kena tanya iya adat iya kena tinggal adat iya. Ngagai enti ulih nitihka penetap ke diajar ngagai kitai. Nya patut dititih tuo laban penetap tu enda iya bisi. Ti nya jaku iya lurus, jaku iya betul, jaku iya bisi pemendar. Tang kitai enda tunda nitihka nya. Lalu nyimpan iya dalam pengidup kitai laban penetap iya endang udah bisi. Tuhan tu enda mungkir Tuhan tu lurus. Tuhan Allah Taala kitai enda iya betul dalam pengerindu iya. Iya enda mensia-siakan kitai. Nyadi ari tegal kitai ti enda meretika pengidup tadi menyadi Tuhan Jesus. Kitai tadi mega enda tulihka utai ke manah. Kitai meresi pengidup diri ba Pemukal 20 ayat 8 ngagai 10, Ulang Ada 5 ayat 12 ngagai 15. Tuhan ngajar kitai ngasuh kitai diau rehat ku iya ditu sehari ari tujuh hari ngambika kitai enda kena laban penyakit. Ngajar kitai ngasuh kitai tadi rehat ukai reti kitai rehat tinduk aja makai kita meda kitai dalam pengidup kitai sehari-sehari gawa dini endur kitai di kebun. Hari minggu kitai datai nya maya kitai ngerehat diri empu kitai begulai enggau pangan diri menyadi dalam Kristus. Bejaku enggau Tuhan berandau enggau Tuhan minta utai ke perlu kitai ngagai iya dalam sampi kitai. Ninga ka ajar iya, ninga ka anu iya, ninga ka kutuk iya, ninga ka sindir iya, ninga ka utai ke diberi iya ngagai kitai. Pedis enggau senang meh didinga tuo jaku ti. Utai nya tadi enggi iya. Lalu iya ngasuh kitai diau sehari nya awakka iya ngajar kitai ninga kitai. Ngajar kitai ngatur semua utai dalam pengidup kitai. Ngatur pemakai mega iya ngasuh kitai ngatur pemakai. Makai utai ke manah agi ti ulih. Enda nya makai rambai aja aja, makai miding aja. Utai diatu kita meda semua utai tu nempa makai. Ti sayur nya nadai lah pesau mayuh amat. Nadai agi utai ke bilu semua tadi ikan semua tadi manuk babi. Ooh manah ketuah kitai nya. Mesai ketuah kitai ngasuh kitai tadi gerai manah. Jalai nampung kebuah kitai orang Kristian deka kena penyakit sakit tadi. Ngelimpang ke ari nya tadi. Ketegal ari nama so kita sakit sekeda. Nya runding kita sikap kita ti salah ti enda betul. Tau ti salah mencari. Tau ngasuh kita sakit. Pengirau kitai mega masa kitai sakit. Jaku dalam 12 ayat 25. Anang irau. Nya ngasuh kitai regau ngasuh kitai sakit. Jaku aku tu. Aku enda macha. Mayuh enda aku utai ke disebut. Ba Matiu 6 ayat 25 bisi. Mazmur 55 ayat 22 23 bisi. 1 Petrus 5 ayat 7 bisi. Ngasuh kitai anang irau. Anang irau kediri. Kenyap mega kitai. Ti kitai selalu dalam penakut. Anang selalu takut ati, anang selalu takut gaya pengidup kitai. Nama ti takut kitai? Kitai kelia takut ke antu aja. Tang diatu mayuh utai nakut kitai. Nah tu nya diatu nama utai perintah pun semua mensia dunya tu takut ke covid tu. Nya siti chara kitai tadi ka endar ga dalam penyakit. Mayuh chara penyakit tu enggau kitai. Ukai meh penyakit ngasuh kitai gali aja tang penyakit pikir enggau runding kitai. Kitai orang pemarah tau ngasuh kitai sakit. Kitai orang penendam tau ngasuh kitai sakit. Endam kulu kili, pedis ati kulu kili ngasuh kitai sakit nya. Nya kitai meda nama ubat iya dah. Bisi ubat ko tu taja iya tadi nama nya ngasuh kitai sakit, ngasuh kitai pedis, ngasuh kitai merinsa, ngasuh kitai takut. Bisi ubat ke dah. Kitai enda tau enda secara automatik ko orang tadi. Enda iya utai datai ba tubuh pengidup kitai pengelantang kitai. Ngelantang ati kitai tang ngasuh kitai senang. Ngasuh kitai gerai. Siti. Enggau pengaga kitai, pengelantang ati kitai, pengerindu kitai nya ngasuh kitai gerai. Jaku dalam 17 ayat 22. Tanpa kitai nemu nyaga ati ti selalu besedia. Enda tau enda besedia berari kitai ati kitai. Awak kitai nyadi enda tusah, enda takut, enda marah, enda dendam. Tang kitai selalu nyaga ati ngambi kitai selalu dalam pengelantang, dalam pengerindu. Nadai irau agi. Nya ku dalam 4 ayat 23. Jaga berari, besedia berari ke ngambi kitai enda mai ati kitai ke pedis, ati kitai ke dendam, ati kitai ke pemarah, ati kitai ke takut tauka irau. Sapa kitai empu tu? Tau ditentuka ulih kitai Ati kitai empu. Jaku dalam 27 ayat 19, kitai empu ke nentuka sapa kitai. Amat nya, kitai berati keti kitai indu orang pemangah-mangah kitai ke mangah betul. Ti dua orang ke jampat ringat, ti jampat ringat betul. Nadai tau ninga jaku mimit lalu ringat. Ha nya kitai empu nemu iya. Nya ari tegal runding ke udah dikuasa penyai tadi. Nya ti mai penyakit ga. Munyi kitai takut penendam pemarah tadi. Nya penyai tau mai penyakit ngagai kitai. Nya alai kitai diajar menyadi dalam Tuhan Jesus enda tau enda mikir ka sereta berunding ka utai ti mai pemanah tauka mai pemetul. Ari runding kitai tadi meh mai pemanah enggau pemetul tadi. Nya alai diajar ba Filipi empat ayat lapan. Mikir utai ke manah, berunding ka utai ke manah enggau utai ke betul. Kitai mega patut berunding ka hal-hal ke di atas din. Kitai orang Kristian diajar Paul Kolosi 3 ayat 2. Berunding ke serega meh kitai. Berunding ke Tuhan Jesus, berunding ke Allah Taala kitai. Berunding ke melikat kuasa Roh Kudus ti selalu disebut tua tiap-tiap hari, tiap-tiap jam. Nyebut Tuhan, nyebut Jesus, nyebut Roh Kudus. Laban nya kita ke runding kitai nya utai ke pinta utai ke deka kitai dalam pengidup kitai. Anang ngerunding ke utai ti lebih ari ti patut. Utai ke enda ulih kitai kereja kitai enda berunding utai ke mesti nya. Reti nya pengingin kitai. Nya mah nya diajar Rasul Paul ngagai orang di Roma 12 ayat 3. Anang ngerunding utai ke enda ulih. Nya alai ngenatai ke penyakit ari tegal enda bebasa ke tubuh diri empu. Tauka enda bebasa ke tubuh lebih agi ke tubuh Jesus Kristus ti udah mansut ke darah ke atas regang ke kitai. Lalu enda bebasaka piring genselan iya empu, Kristus empu, ke udah mati beregang ke kitai. Nya. utai ke patut dibasaka, dimuliaka. Rasul Paul ngajar ba satu Korintus 11 selalu dikingatka tiap minggu tiap bulan pertama minggu ari 28 ngagai 30. Tubuh Kristus selalu dikingatka kitai dalam pemati iya. Nya meh utai ke patut dikingat dalam kemuliaan ajar kitai. Ngagai kitai semua ke nemu reti pemati Kristus. Nya alai Bup Kudus ngajar kitai menyadi sekeda pekara ke patut dikereja kitai maya kitai kena sakit penyakit. Nya kitai nemu magang tu ba James ke peda ba lima. James lima 14 ngagai 16 maya kitai sakit kitai diajar nentuka meresa ati diri lalu nyerahka ngagai Tuhan. Maya kitai besampi iya nya ngaku penyalah kitai, ngaku semua dosa kitai. Dipadahka ba bup satu John satu ayat semilan mega, kitai patut ngesal ati sereta ninggalka ari penyalah ke udah. Nyadi diajar ngagai bansa Israel, dua bansa Israel, tu ayat 14, tinggalka penyalah deka kereja ke enda manah nitihka Tuhan, deka dipadah orang pada Tuhan. Ninggalka dosa meh diatu kitai ninggalka penyalah enggau dosa kitai ke udah. Ngemanahka kaul enggau pangan diri enda patut. Tu utai ke chara kena kitai uhh ngelarika penyakit. Muai dendam ngagai pangan diri laban dendam pangan diri nya tau muntan tauka nyekat kaul kitai enggau Tuhan nya munyi ku disebut tadi nyelinya nya enda diasuh kereja kitai. Mathew lima ayat 23 enggau 24 tadi. Iya tau nyekat kaul kitai enggau Tuhan ti kitai enggau nendam ngepan diri belaya belama. Ngai Tuhan meda kitai baka nya. Nyadi kitai patut begulai sama baka diri menyadi dalam Kristus. Anang nendam pangan diri ketegal utai ke enda manah dalam pengidup kitai. Ngampun di entara diri sama diri nya endang patut diajar ba bup James lima ayat 16. Bebayak enggau semua orang. Markus tauka Mark 9:50 tauka diajar mega iya ngagai ba bup satu Tesalonika lima ayat 13. Semua orang bebayak enggau kitai. Enda tau enda bepangan enggau orang bukai. Bebayak enggau orang bukai baka diri menyadi. Besampi minta pengerai enggau pengarap enggau keimanan kitai lalu ngereja ari utai ke dikarap. Hari ti arap nya ti selamat sereta meri pengerai. Matthew semilan ayat 22. Laban pengarap ulih ngalahka dunya. Munyi ke kunsi aku dulu hari tu suba penyalah eh pengarap keimanan kitai ngalahka dunya. Matthew 17 ayat 20. Nya alai hari nya tadi kita enda tau ga bisi pengawa bukai. Kita ngangau bala kaban belayan kitai dalam siti sama pengarap tauka ketuai belayan kitai mai sama-sama besampi. Laban dia udah dijanji dua tiga iku orang besampi dalam nama Jesus ti besai kuasa iya bisi enggau kitai dia. Amen nya menyadi. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus kitai ti arap Maya kitai besampi dalam nama Jesus, sida ti sakit deka digeraika. Alai, kita berati nya semua tu udah bisi ditulis Bup Kudus tentuka kitai apabila kitai besampi dalam nama Tuhan Jesus, iya deka digeraika. Mark 16 ayat 17 hingga 18 tauka bup James 5 ayat 14 tadi. Alai, nya kena aku ka nyimpulka jaku pagi tu Bup Kudus 6 ayat 33 meri ke kitai pengerti ti amat beguna ke kitai maya ke ngembuan pengelembut ti mai kitai ngejar jauh ari pengidup Kristian kitai. Tu udah disebut kitai kemari ba minggu tu kemari ku ninga Pai Jonah udah mayuh amat terang ke iya reti ba ayat tu tadi. Kitai enda tau ngiga perintah Tuhan dulu. Sereta pemendar ngisi reti sampi kitai dalam penekun kitai dalam pengerajin kitai belajar ka jaku Tuhan. Iya mega ngisi pengerajin kitai maya gempuru kitai nyereta semua pengawa ke dalam sifat rohani kitai. Pengawa ke bansa tu tadi nya ti meri reti ba chara kitai ngetan sereta Nama nya meri ke baka reti dinding ba pengidup kitai tadi dikena kitai ngelaban ngalahka semua penguji-penguji ba pengidup kitai. Nya alai utai tu tadi amat iya kitai tadi ngenang ke jaku tu tadi ngasuh kitai ngiga perintah iya dulu. Nya lah reti ti chukup mayuh. Laban ti kitai enda ngiga perintah meh dini ke endur kitai sapa ke nyaga kitai sapa ke meri kitai utai ke perlu kitai. Tang ti perintah kitai nya bisi laban iya perintah kitai iya bekuasa iya meh meri utai ke dipinta tuan. Nya lah tegal semua utai tu tadi. Ari pengidup tua ti ti dalam pemendar kitai nya ti ngisi ti ke disebut tua ti sampi pinta tua tadi laban Tuhan ti nemu nama utai ti diperlu kitai iya deka meri ka kitai laban kitai dulu ngiga iya dulu meri pengidup kitai ngagai iya. Nya alai bisi sekeda chara mega menyadi Tuhan Jesus kitai ngelaban tauka ngejangka diri ari ari pengelembut. Anang kitai ngetu besampi. Anang kitai lembau lembau besampi. Anang kitai enggai. Kitai di keringka ari kitai ti besampi nya ngasuh kitai kering lebuh kitai besampi. Ngasuh kitai kuat nyukung orang. Ba Matthew 26 ayat 41. Lalu ingat nyadi Tuhan Jesus. Pengelantang, pemisi tauka tauka pengaya kitai ngasuh kitai enda ingatka Tuhan. James 5 ayat 5 Bup Kudus dalam jaku dalam 30 ayat 8 enggau 9. Ya. Ngagai pengidup kitai ari pengingin kitai tadi. Nya ngasuh kitai kena tunda dijaga. Dinga kitai meda beratika dunya tu mai kitai mayuh raban-raban kitai Kristian tadi meskin pengidup rohani tegal pengelembut kitai ari dosa dosa kitai enggau penyalah kitai. Kitai meda ba pemandang 3:17. Nya alai nyadi endur Jesus patut enda kitai ngira ka reta di serega ari kitai enti mikir ka reta dunya tu tadi. Nya alai Matthew 6 Ayat 9 enggau 20, Kolosi 3 ayat 2. Dia endur reta, dia mega ati kitai. Sama mega dalam buku Luke 12 ayat 34. Nya kitai diajar menyadi Tuhan Jesus ngiga basa mulia ti datai ari Allah Taala. John 5 ayat 44. Tang Allah Taala kitai nya ke mesti diberi basa mulia. Nya dalam ajar Paul ngasuh kitai enda tau nak meri basa enggau mulia enggau iya ngagai Tuhan ti penyaga kitai ti apai kitai nya diajar ari bup Hebrew 12 ayat 28. Amen nya menyadi. Okay, aku harap ba pengujung tu kitai sama-sama besampi ditu kitai kumai kitai dalam sampi kitai. Taja engku nya tadi tak nadai entu pengujung nya. Tang iya aku arap ke jaku pagi tu kira ke asai ke mayuh tang nya enda entu tak chukup ba pengidup kitai siku-siku laban nya mayuh bendar ayat ke disebut tang enda dibacha aku enggau kitai tang aku arap ke kitai sama-sama udah bisi dipansa ke reti diselamat enggau digerai ke dalam pengidup kitai. Arap kitai besampi nyadi Kami mata kitai. Apai Allah Taala kami meri besai terima kasih. Tegal pengerindu Tuhan, kasih Tuhan ti udah meri ke kami keselamatan serta pengerai ba pengidup kami. Ba tubuh roh enggau semangat kami. Terima kasih Apai ke pengampun Nuan, penuchi kami serta penebus Kami ari kuasa Nuan ba tiap-tiap iku kami ti udah nyadi anak Nuan. Terima kasih Apai ke pengerai kami ari ti sakit penyakit ti mai pengelembut ti mai pemedis pemerinsa mega. Laban ari kuasa Nuan ti pemadu besai atas ari semua kuasa bukai di dunya tu kami menang atas semua penyakit. Terima kasih apai malam tu pagi tu meh besampi ukai badu tang baru ka besampi. Besampi nyerah ka pengidup kami ngagai nuan ba pekara ti nyadi kemaya hari tu sakit penyakit baka covid 19. Nuan Apai Allah Taala ti pun enggau pengujung, ti meri bekuasa ti ulih ngalah sereta mutuska penyakit ke enda dipeda tu. Awakka munaska iya terus ari atas dunya tu. Ngambika kami semua digeraika, ngambika kami semua dilepaska ari penyakit ke enda ditemu kami. Jadi kami apai nyerahka semua dunya tu lebih agi kami di Miri tu enggau kami di Sarawak tu dilepaska nuan ari semua penyakit ke enda dipeda tu iya nya covid 19 tu. Terima kasih Tuhan ari berkat udah diberi nuan ngagai kami ari ajar nuan pagi tu. Sampi awakka kami semua dijaga diibun nuan diberkat nuan dalam pengidup kami. Dini endur kami ngengkahka kaki singkang kami nuan tetap begulai enggau kami. Dini endur kami kami sebilik kami semua kaban belayan rumah tangga kami nuan endang tetap begulai enggau kami enda kala ninggalka kami. Terima kasih Tuhan ke jaku nuan pagi tu. Kami semina nyerahka semua pengidup kami semua ngagai nuan. Jadi kami minta semua sampi tu semina di dalam nama Jesus Kristus, Tuhan, Juruselamat serta Penebus kami. Kita semua nyebut.